សូមអរគុណក្រៅថ្វាយបងគុំមេត្តាភិរមអ្នកមានគុណណាស់សូមជម្រាបសួរអ្នកនរគ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងបកស្រាយដែលចុះផ្សាយនៅថ្ងៃសុក្រទី21ខែកក្កដា2017ចំណងជើងគឺរាំងស៊ីវ៉ុនស៊ីភីភីអូវើឡរដែលលោកសោមរងស៊ីនឹងពមៀនគណៈបព្វជិជនកម្ពុជាជុំវិញ ការធ្វើវិសោធនកម្មច្បាប់ថ្មីបាទអញ្ចឹងកសែតនឹងគឺចុះផ្សាយដោយមនុស្សពីរនាក់គឺវីលីមមីនហើយនឹងមិចដារ៉ាអូខេអញ្ចឹងសូមអ្នកនរគ្នាយកបេសិកថ្មីកອດនូវពាក្យឬក៏ structure ថ្មីថ្មីជាមួយខ្ញុំអូខេលើចាប់នេះចាប់តាមអាននរគ្នា former opposition leader សោមដងស៊ីបាទនិយាយប្រែមកថាអតីត former នោះប្រែអតីត mê được non của nạp bạc bạch trang lục xong đồng xì kế opposition leader nâng mê được non của nạp bạc bạch trang lục xong đồng xì has won bàn phẩm miên thả he could press the ruling Cambodian People Party bà rụt luộc ai nâng sổ xá cả nạp bạc chi chân Campuchia Cambodian People Party nâng bạc ta cả nạp bạc chi chân Campuchia đại công phong tại căn âm nạch bà the ruling về tại đại công phong tại căn âm nạch creating a trigger for its dissolution okay ដោយ បង្កើត នៅ ការ បំផ្លាញ មួយ សម្រាប់ ការ រំលាយ គណបក okay dissolution នោះ មកថា ការ រំលាយ បាទ if it attempts to use recent legal changes to dissolve the Cambodia National Rescue Party on the basis of his public support for the party ចំណែកថាប្រសិនបើគណៈបកនេះបាទ it នឹងគឺជំនួសឲ្យគណៈបកនេះព្យាយាមអាចតែព្យាយាមប្រើប្រាស់នៃការកែប្រែច្បាប់ថ្មីៗនេះបាទ use recent legal change ថាប្រើនៅការផ្លាស់ប្ដូរច្បាប់ថ្មីៗនេះដើម្បីរំលាយ dissolve បើតែរំលាយ គណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិ Cambodian National Rescue Party គណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិ on the basis of ដឹកឯកទៅលើការគ្រប់គ្រងសាធារណៈរបស់លោកសម្រាប់គណៈបក្សនេះ okay on the basis of ដឹកឯកលើ in February នៅខែកុម្ភៈបាទ okay Rang Si was forced by change to the political parties law to resign as the CNO he leader or risk it being dissolved okay due to his criminal convictions okay យើង ប៉ុណ្ណឹងសិន លោក សោម រង្ស៊ី បាទ សោម រង្ស៊ី នេះ យើង ប្រែ ជោគ សូរេ លោក សោម រង្ស៊ី ត្រូវ បាន គេ បង្ខំ ពោល នោះ តែ បង្ខំ ដោយ ការ កែ ប្រែ ឬ ក៏ ការ ផ្លាស់ ប្ដូរ ច្បាប់ okay យើង ប្រែ នេះ មក law ច្បាប់ គណបក នយោបាយ political party គណបក នយោបាយ to resign ដើម្បី ឲ្យ លា ចេញ ពី តំណែង okay resign តា លា ចេញ ឲ្យ ដើម្បី ឲ្យ លា លែង ចេញ ពី តំណែង ជា as ជា មេ ដឹក នាំ គណបក សង្គ្រោះជាតិ okay ឬ ក៏ risk it being dissolved តា ប្រឈម បាទ ប្រឈម ទៅនឹង ការ រំលាយ ដោយ សារ តែ គេ criminal conviction conviction មកថា ការ ផ្ដន់ ទោស ដោយ criminal នោះ ប្រែ ថា ឧក្រិដ្ឋ បាទ បទ ឧក្រិដ្ឋ ឬ ក៏ បទ ព្រហ្មទណ្ឌ បាទ ដោយ សារ តែ ការ ផ្ដន់ ទោស ពី បទ ព្រហ្មទណ្ឌ របស់ លោក គេ របស់ គាត់ ហ្នឹង further change introduce his man គេ ការ ផ្លាស់ ប្ដូរ បន្ថែម ទៀត ឬ ការ កែ ប្រែ បន្ថែម ទៀត អូខេ បាទ បង្ហាញ introduce បាទ បង្ហាញ ការវិខែ នេះ នៅ ខែ នេះ would allow ដែល នឹង អាច ឲ្យ មាន ការ រំលាយ ទាំង ស្រុង ចំពោះ ការ ពាក់ព័ន្ធ ទៅ នឹង រូប លោក អូខេ associating with មកថា ពាក់ព័ន្ធ បាទ ពាក់ព័ន្ធ allow នោះ ប្រហែល អាច ឃើញ យើង ប្រែ កម្ម ទៀត the change ការ ផ្លាស់ ប្ដូរ already passed by CPP lawmakers in the national assembly and senate ឃើញ យើង ប្រែ ហ្នឹង មក
តែថាការផ្លាស់ប្ដូរនេះត្រូវបានគេអនុម័តផាំងតែអនុម័តដោយសមាជិកគេអូសូរីយេដោយតំណាងរាជគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាក្នុងរដ្ឋសភា National Assembly ប្រតិរដ្ឋសភានិងប្រសិទ្ធិរួចហើយបាទ would allow for the closure of a party ដែលនឹងអាចឲ្យបិទបញ្ចប់បាទបិទបញ្ចប់ closure of ថាបិទបញ្ចប់គណៈបកមួយនេះដែល breaks new provision ដែលល្មើសនឹងច្បាប់ឬក៏មាត្រាថ្មីបាទ breaks new provision ថាល្មើសនឹងមាត្រាថ្មីឬក៏បញ្ញត្តិថ្មី banning a party from accepting ដែលរារាំងឬក៏ដែលហាមប្រាមគណៈបកពីការទទួលយកគេ accepting ការទទួលយកឬក៏ខុបខិតជាមួយនឹងឧក្រិដ្ឋជនដែលមានទោសបាទ conspiring វិញមកថាខុបខិតជាមួយនឹងឧក្រិដ្ឋជនក្រោយមានឧក្រិដ្ឋជនដែលមានទោស to do activity ដើម្បីធ្វើសកម្មភាពណាមួយក្នុងអូខេ in the interest of the party អូខេដែលផ្ដល់ផលប្រយោជន៍ឲ្យគណៈបកបាទ interest បើតាផលប្រយោជន៍ដែលផ្ដល់ផលប្រយោជន៍ឲ្យទៅគណៈបក Yet in a radio interview on Wednesday night the former CNOP leader said okay ប៉ុន្តែនៅក្នុងកិច្ចសម្ភាសន៍វិសុខមួយកាលពីយប់ថ្ងៃពុធបាទ The former អតីតមេដឹកនាំគណៈបកសង្គ្រោះជាតិហ្នឹង former CNOP leader ហ្នឹងបានមានប្រសាសន៍ថា said ហ្នឹងបានមានប្រសាសន៍ថា he would not stop championing online okay គាត់រុកលោកនឹងមិនបញ្ឈប់នៅការធ្វើយុទ្ធនាការតាម online តាម internetពីក្រៅប្រទេសនោះទេ from abroad បាទពីក្រៅប្រទេសនោះទេ and that ហើយថា the opposition current leadership ការដឹកនាំបាទការដឹកនាំបច្ចុប្បន្នរបស់គណៈបកប្រឆាំង could simply okay simply issue a statement អាចក៏អាចបាទអាចចេញនៅសេចក្តីថ្លែងការណ៍មួយ okayអាចចេញនៅសេចក្តីថ្លែងការណ៍មួយ issue a statement មកថាចេញសេចក្តីថ្លែងការណ៍មួយដោយនិយាយថា say យើងអីហ្នឹងមកថាដោយនិយាយថាខ្លួនគេអីហ្នឹងមកថាខ្លួន disavow his support បាទបែរថាខ្លួនមិនពាក់ព័ន្ធឬក៏ខ្លួនមិនទទួលខុសត្រូវចំអូខេមិនទទួលខុសត្រូវមិនទទួលការគ្រប់គ្រងរបស់លោកដើម្បីបញ្ជិះកុំឲ្យមានការរំលាយណាមួយអូខេអូខេម្ដងទៀតមានថាអាចចេញនៅសេចក្តីថ្លែងការណ៍មួយដល់និយាយថាខ្លួនបដិសេធបាទ disavow នឹងបែរថាបដិសេធក៏បានឬក៏មិនពាក់ព័ន្ធក៏បានដែរបដិសេធនឹងការគ្រប់គ្រងរបស់រូបលោករបស់រូបលោកគឺលោកសំរងស៊ីណាដើម្បីបញ្ជាកុំឲ្យមានការរំលាយណាមួយបាទ dissolution មានថាការរំលាយ dissolve នេះយើងប្រែថាមិនទទួលខុសត្រូវអូខេមិនទទួលខុសត្រូវឬបដិសេធយ៉ាងទៅណាបាទមួយទៀត it may declare in principle from the very beginning that the only individual allowed to speak on behalf of the party are its leaders permanent committee members and spokesmen okay Ramsey told Radio Free Asia from France where he lives in self-imposed exile okay យ៉ាងប្រែក្រោមមកលោកសំរងស៊ីបានប្រាប់វិសុអាស៊ីសេរី Radio Free Asia នៅតែវិសុអាស៊ីសេរីពីប្រទេសបារាំងដែលអូខេយ៉ាងប្រែដែលរូបលោកលាវលាវរស់នៅក្នុងការនិរទេសខ្លួនឯងអូខេ live in self imposed exile បើតានិរទេសអូខេ self imposed ដោយខ្លួនឯងនិរទេសខ្លួនឯងខ្ញុំនិយាយប្រែថានេះអានេះ self imposed exile បើតានិរទេសខ្លួនឯងបានភាសាថាយ៉ា it may declare we are អូខេខ្លួនអាចប្រកាស
chỉ cô cá pi thể tăng pi đầm bô được tăng pi hàng đàm vì ai pro cá nơi cô cá chỉ cô cá tăng pi đầm bô được tăng pi hàng đàm đại thả bọc cô miền tại bọc cô còn nó đại ai nỉ giấy non niêm chia cả nạ bạ cư chỉ miền đặt nòm bọc luôn kể chia sma chức và member sma chức cả nạ cầm mà ca à chân trái rứa co nẹ nòm pịa bà spokesman kế mùi tiệt as for the individual xâm rắp bộ cô xe anh thiết kể ra comments mặt tệ đó bà phụ kế cứ chia đó bà phụ kế bà comment bà ta mặt tệ đó bà phụ kế cứ chia đó bà phụ kế dia ấu nó mà ta bà phụ kế and side individual how bộ cô đôi chân này bộ cô bài bà này bà side individual mà ta bộ cô bài bà này must be held solely responsible trở tại tổ tu khó trở đòi khuôn ảnh held solely responsible mà ta trở tại mà ta tổ tu khó trở đòi khuôn ảnh đòi tại ảnh bà as I said earlier đôi đẹp nhóm bàn nì dây bị kháng đàm hỏi as I said earlier đôi đẹp nhóm bàn nì dây bị kháng đàm hỏi I will speak about the issue nhóm nâng nì dây bị bà nhà hà và tế hết bao nhiêu dương tài cùng bông chua bổ tẹt bà the issue facing our country nhóm nâng nì dây ông bị bà nhà hà issue với xuống bà nhà hà đài bà tế dương Kompong chu protea ba. The government could in fact, oh sorry, in effect, be caught in charge 22 of its own making if it sought to dissolve the CNOP under the new laws. Rang si is planned, okay. Rata luk sam nong si ban penjol tha rot just die nyu peta ni mon. In fact, người ta chết đấy. Rốt thay bá kể khuôn bị khóc. Ai nâng trở bàn kể chạp khuôn nóng ca bằng ca rương đòi khuôn ai đây mình ai từ ruột bà khóc 22 người ta đây mình ai từ ruột bà đây mình ai từ ruột. Mình nói với nhóm phê thà rốt sân bá khuôn. Ok, cái nạp bạn này bà ít nữa mà ta cần nạp bạc đồng nào cần nạp bạc chỉ chỗ nữa person ba cần nạp bạc cần nạp bạc chia giảm so to the so mà ta chia giảm rụm lấy bà chia giảm rụm lấy cần nạp bạc sang phụ chiết crown bạc thầy under the new law mà ta crown bạc thầy hồi đó bao nhiêu phải anh because he could he press vì pru rụp lốp ai nâng so xa tràn và khi press mà ta so xa tràn từ lưu cơ nạ bạc đại cổng phong tại cả năm nay rồi sân bà cơ nạ bạc phơ rương đại lò lò bà did something good leaving it in the same position as the CNOP đòi tốt ở mục đùm này ở đôi khía chia ở đôi tên nâng cơ nạ bạc sân khu triệt đại if I see any party doing well, say the CPP may one day awaken and rectify themselves through good deeds. I will comment it, he said. Okay, you pay ma. Quat ba men pasak tha. Prasen ba, okay, you pay alu. Prasen ba khnyom khun tha kana pa na muay thu rương lo o. Doi ni yay tha kana pa prachichun kambachia ni. Ai nâng miền thay na muối nhẹ nâng đăng khuôn nâng cài khuôn bà nhẹ nâng cài khuôn awaken and rectify mà ta nhẹ nâng cài khuôn anh ta để dạ ca propet tổng vơ lò cái so good did ta để dạ ca propet nơi tổng vơ lò I will comment này được nhóm nâng sở xa ok mà bạn inside a situation vậy ta không stand up here by me inside a situation if the CPP doesn't issue a rejection person mà cần nạp bạc bởi chân Campuchia mình
chênh nơi ca bạc đề xe này tế, the CPP itself would also be subject to dissolution. Cả nạ bạc về chế chân khuôn ấy, nâng, có nâng cua tay rùm lê khuôn ấy đài. Thế, bị sạch chỉ mà tha cua tay. Con nặng ai rùm lê khuôn ấy bàn đài. However, CPP spokesman Sok Isan said, bà dùm prai tha, bọn tay được có tu bây chì giang nà có đáy, bọn tay có mãn tu bây chì giang nà có đáy bà nè. Nè nôm biết cái nạp bạp chì chôn cam bà chìa nâng, CPP spokesman Sok Isan, luộc Sok Isan, bà mẹ bà sát tha. Khmer nà nà mà nè, ok, no one would believe rằng gì, ok, khmer nà nà mà nè, nâng chưa luộc xa mong xa. Chưa thả, ok, chưa thả, Rangsi was sincerely pressing, ok, sincerely pressing the government. Khmer nà nà mẹ nâng chưa thả lột xa mong xí, so xa rốt thai ba đòi smọt tròn tê, bà sincerely pressing mẹ ta so xa đòi smọt tròn. Nếu tê, person ba, if he made any announcement commanding it as part of a ploy, person ba rụt lột, phương sẽ đề bật cả nà muối, made any announcement, phương sẽ đề bật cả nà muối, đòi sổ xa, đòi miên có lập bệnh, mùi này nụ, bà. Ok, ploy mà thang, lập bệnh. There's no way he can't place the trap for the CPP, because since before Samdang Si has been enemy of the CPP. So how could he press the CPP? Isan said, okay, dùm rạc rõ mất thả. Lục sọc Isan, bà nè bà sát thả. Khmien plow tê, there's no way bà ta khmien plow tê. Quát mần ai đạn tê, okay, press the trap nó bà ta đạn tê. Ai cái nạp bạp chì chôn bàn tê, bì prua. Since before. Okay. Bị môn mất, nhưng bởi ta bị môn mất. Người xin mấy phố, người ta bị môn mất lúc sau nó xí. Chia sật trời và has been in a minute, và chia sật trời bỏ cả nạp bạp chỉ chôn Campuchia. So how could he press the CPP? Đối chứ này ta, thật ta, rút lúc ai nâng sổ xa cả nạp bạp chỉ chôn đôi mà đầy cạt. Và hỏi bác bạn nhau bởi đẹp không? The CPP could not accept that. Cả nạp bạp chỉ chôn Campuchia mình ai tự tui giấc bàn tì. And there are no people, how Khmer Manuhna, who would believe that. Okay. How Khmer Manuhna, nâng chư thá, lúc xong nâng xí xa xa, cơ nạ bạp bị chư chôn Campuchia đài, bà xong nâng xí press the CPP. We consider all this to be a trick, but no trick can trap the CPP, he added, bà dùng prea này. Quát bàn bằng thaym thá dương bị cha lập ná rương tương ơn ni thay chìa lập bạch bà to be trick a trick bà ta lập bạch thay chìa lập bạch bằng tác miền lập bạch ná ai tiệm bà trep mẹ tiệm cái nạ bạc bà chìa chôn Campuchia bàn tì explaining. Ok, explaining đòi bình dô tiết hà có miền mà nô tích nhẹ đài. Ok, có mấy mô tịch nhạc đài nâng chưa tha cả nạ bạc xong khu chết công bông tay mân bẹp bọn nâng lục xoam đồng xì bà. Thì sở vô với mình ta mân bẹp bọn rồi có mân tự tu khô trân nâng lục xoam đồng xì. When they are afraid of facing punishment, nâng bê đài bụ kê thay khlạch nâng ca bởi chơm vì ca bởi chơm từ nâng ca đậm tôn là càm rồi có bình nơi gì chứ á bà để viết gì này phụ kê nâng bạc để xài việc cháu but in fact phần tái chỉ ca vật dia internal tây khăn nông là bạc phụ kê internal mà tập tây khăn nông là bạc phụ kê đang ọc nê nâng agree with each other dù khăn nê từ bên từ mực hỏi bà dù khăn nê hỏi 29 CNOP lawmakers wrote a letter to King Norodom Sihamoni yesterday.
Dùng prai tha đồng nang riêng cái nạp bạc xong rưu chết mà phây bằng vốn rút và lô mê khớ mà là đồng nang riêng đó. Bạn sẽ xe lì khách mùi chất bạc Road a letter Bạn sẽ xe lì khách mùi chất bạc thoại và Chu khiên nụ rốt đóm thoại từ bè mà hạt sát nụ rốt đóm xây hạ mà đi kà phì mà xa lâm mến đòi sna xông ai bà ơn asking mà ta sna xông đòi sna xông bà ơn bì cha rồi ná từ lưu rốt thạ thoa mà nốn nhập hiếp và constitutionality mà ta rốt thạ thoa mà nốn nhập hiếp nay ca phát đô chấp bạp cả nạ bạc nây dô bài bà dừng prae mà ta rốt thạ thoa mà nốn nhập hiếp nay ca phát đô đưa ca cài prae nâng chén ca cài prae chấp bạp cả nạ bạc nây dô bài which the senate die presupir ạ ban ạ nô mát ca bì sập ra nì kì Before signing, bì môn, kì, đòi bì môn, nâng cho hạ tà lê khá bằng chóc, nâng phát đo, nâu sẽ đây chưa tục chật, rưu cô dừng ai dạy thà, phát đo nâu kà thà, cùng lăng chấp bắp đọc bình lình, kì, bà. This proposal law violates and impinges upon the constitution which is the most supreme law in article 35 okay but okay ຈັ່ງປາກໂຄມ one ອັນຈັ່ງນີ້ປາກໂຄມຖ້າໃນក្នុងສໍາບົດນຸບານຫຍັງຖ້າບາສໍາບົດນຸບານຫຍັງຖ້າຈັບບັດໄດ້គេຕືບານគេສະຫນາ Nih, bà, chấp bạp đấy tự bàn kì sản này, propose law, mà ta chấp bạp đấy tự bàn kì sản này, là mơ, violates and impinge, mà ta là mơ, nâng bác bó đol, ok, impinge, mà bác bó đol, rốt thạ thoa mà nốn, which is the most, đại chia chấp bạp cùng phù bằng phốt, bà, most supreme law, chấp bạp cùng phù bằng phốt, đại miên này không miên tra tì xam supreme, which say, đại này dây thạ, Cambodian citizen of both sex, ប្រជាជនកម្ពុជាទាំងពីរភេទទាំងប្រុសទាំងស្រីហ្នឹង have the right មានសិទ្ធិដើម្បីចូលរួមសកម្មភាព សកម្មភាពនៃនៅក្នុងនយោបាយសេដ្ឋកិច្ចសង្គមនិងវប្បធម៌របស់ជាតិ បាទ ក្រែក្រោមទៀត In any case ក្នុងករណីណាក៏ដោយ Rangsi said in his radio interview, he would not stop discussing politics with his wife. Bà, dừng prae tha. Lúc xóm lòng xí, bà mẹ bà xa nơi khăn nông cách xâm phía bì xụ rồi bọc quát tha. Rụ lúc nâng mân bình chúc bì phía xa rưu nè dô bài chì mùi phẹ đi dơ rồi bọc lúc tì. Si anô phê lô mê khớ. Ok, phẹ đi dơ bọc lúc cứ lúc xây chân lông Sumura, đồng năng đi khả nạp bác sang rùi chết, ok, nâng ấy. Out of any fears, ok, out of any fears. Krau bi sẽ đầy phê khai nà, ok, out of any fears, mình ta. Krau bi sẽ đầy phê khai, chúng đầm, đài rốt thai bá, ដែលរដ្ឋាភិបាល could choose is អាចប្រើប្រាស់នៅទំនាក់ទំនងរបស់គាត់ជាមួយនឹងនាង ជាឧទាហរណ៍ as a example ថាជាឧទាហរណ៍នៃគណៈបកប្រឆាំងដែលខុបខិតជាមួយនឹងឧក្រិដ្ឋជនដែលមានទោស បាទ Only the Khmer Rouge said its agent to spy and cause trouble against its own citizen based on family Rangsi said Lúc xong nó sẽ bà mình bà xa thà dừng bà lơ mơ Mình tại bộ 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 được gọi bộ khmai của hôm bà nó đại bình chun phânẹ nghe bộ khuôn đàm bây sư bằng kết bà sư bằng kết spy sư bằng kết nâng bằng co bà nhà hà đò cause trouble và bằng co bằng hạ đo và chia chuẩn luôn ảnh own citizen chia chuẩn luôn ảnh đại kể đòi dung từ lớp cụ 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 xa cái bảo
បើគ្នាប My wife is still my wife ប្រពន្ធរបស់ខ្ញុំគឺនៅតែជាប្រពន្ធរបស់ខ្ញុំ and I remain her husband ហើយខ្ញុំនៅតែជាប្តីរបស់នាង We maintain our private lives យើងរក្សានៅជីវិតឯកជនរបស់យើង just like other family គាត់បានមានប្រសាសន៍នេះជាប្រនេះគាត់បានប្រសាសន៍ថាយើងរក្សាជីវិតឯកជនរបស់យើងគាត់ឲ្យដូចគ្នាទៅនឹងក្រុមគ្រួសារផ្សេងទៀតដែរ If this law is promulgated so that I will have to divorce my wife I will never follow it ប្រសិនបើច្បាប់នេះបាទប្រសិនបើច្បាប់នេះគឺត្រូវបានគេប្រកាសឡើងដើម្បីគេដើម្បីឲ្យខ្ញុំត្រូវលែងលះជាមួយប្រពន្ធរបស់ខ្ញុំខ្ញុំនឹងមិនគោរពទេគោរពច្បាប់នោះទេគេការបកប្រែរបស់យើងគឺចប់ហើយសង្ឃឹមថាអ្នកនរគ្នានឹងចេះពីបានច្រើននៅក្នុងថ្ងៃហ្នឹងបាទជម្រាបលា